Hi friends, good morning. Narang jotona no haina hai lamchogo ang ani vlog narang no narang ani vlog nai tangde ang tini mas poilan din ni thoman busai pai tabung no bukhang sui pai tabung hungka ang moi rok songsinai mai moi songnai narang na ang tam moi songnai abo phunungnai te ang tam khlai tong abo phunungnai narang no nai tong ni friends so khai ani vlog video kaising bahan song tongo tini khai mas poila iko mia hingke ma songi nogo hangare khlai phaika ang tini hingke nogo ani ni nogo kasing songui tongo kasing bahan iko kasing bahan narong phulugan ang iko nakiti iko ihi abokai bekereng narom abo kurhakai tabuk hingke abo khang paikai punbu kurbai punbu abo senam paija sulai tongo mot munkai abo thawnai খুব ঠাউনাই তিনি kasing bahan jaya balkha kai mangsorok to pun bahan wak bahan rok te somni no sai tongo ati hini tini kasing bahan naharka hingke te pun bukur salai nai tong tini pun bukur bubuk set paika kai tini hingke mas peluni jong amabaino party bakhlainai te mai busanai friend iko nai dibai dinaro nai tongdi oro hingke batiwo pun bama tongbai pun buthoi soya kani ready khaitoni ja yango khe masala ready khaija hi pun bukur songna bagai ready khaitoni ja masala ani nokbo jotono ligi lagai siko nokbo sing rogai ko ri rok se thepjaya ko hi joto se awola ko oro mairung rok ti sajaya ko hi komala te guria mairung abor jiti sajaya ko joto se awola ko hi joto ligi lagai palse khaijaya ko ekdam sal paya tamani tabo kaisa satung phaikya iko janala te satung lugui tongo satung phaikya tabo khaito satung thango phayo ongui tongo tamkhai tukuna tini mia khaito hangraini tikutung muthungui tuko kha yango raba rok lamjak rasiran gala khatini oboto ani moi nai gena kho moi puting hukha tabo garam masala rewo karina ang moi wow hi pun bukur songjak degosi ma songsi pun bukur hi pun bukur bubuk motom jip jip to ka friend song iko scrap bangmani ko nok khakchang to ka friend song obo scrap rohor jagya suka bangkha hi ora sheet yang bo sheet iko smuk no dana nango obo sheet mo kaham karan thaya ko yang ho packing khaijak obo mal pongsuya ko rohonani himani bandil khai packing khaitoni kha yang tongo isai hi yang obo mal joto jaga no rungjak tongbai kiko mal kubang tokhanogo hi hingke obo tabuk obo to karan no mobo karan hi obo packing khaijakna mal no hi iko cutting khaijaya ko baksa iko hingke obo mobe packing ni mal baksa oro tongmo smoke nogo daikhang kaise saijak sinai packing khaina nang obo cutting khaioi yango mal bangoi tongha ekdom abaino mal kubang tomon bagai nok khibi karangna tam haing tokam amon bagai no thaya ko khonaro ko thangnani hing tongo obo mal rihor paikhai chongla tabo mai tui to chabai khang tabo ani kam paijak tui banarokha tui bo phaike tui narokha sinrona sapalai phaike tui narokha hangkai tabo hangkai ang angko
wak mai di kana iko ani wak ni agai di no busi mangsa lo ani wak no iko dui bati di sini hi dui bati rasukun okunggo tabo ang wak mai di sini friend jong norok nai tong di soya kaya ni video no ani yang se wak nok ko sanggut ini ekibi ek saptang ka satung payamang aku tuh kongkai hitui itu tuh pai talo tabo ang wak mai dikena iko ani wak kosomti ok jaka jadi hanya roklai dikai ya gesa bang iko tahu bosanai bosaman poreng gang tuh di bono jaga suka kali wak suka kapten jangan wak iko bahwa lapsang itu ka tini kuni ada musa iko sai tu ibu pungu itu karo tawara sewu di sini ini tak awak enggak sini ada ini kol botonggo motor bay tisamani kol botongo abo hongkai sorkari ni hai tongo sini koi phul buthai hi iko koi phul buthai kujuk sakawo thai ka kobang mano yang hingkai yang bedek ni hingkai monu se manda loksai sibai kya oroni bo kaham to ka buthai saja ya sana si sele thangjo koi phulung no tongmani mani ba saja ya ta iko obo hingkai ani tharok ting tongmai kya ene butike khaka orok sutui tongmani thide sutui rok wak mai dog rewe phai kyang nogo tabuk wak mai rewe kam paijak ta aram khai tongsinai bisna rokoi kun kam kori khani paikha mami rok songjak tabuk aram khai tongma khang jandla rok kun khulog yako siari habu huni thanda hine obosingino lapsa sikon saka khulog dikha kita aram khai tongsina jango hingkai iko koisana nai tongo kam kori phatai sujai khona mala abo hingke kam pai rokoi tongo ang tamo hingkai ekdom satong paya aboni bagoi thanda kwchango hingke berai tonabo asok buini nok rogo berai tona rok buijotono kwchang jagoi bisna bisingma habjak ang ba aboni bagoi no tabo kam pai rokokha tabo hingka ang kisa ani blog khlaijak rok no video khlaijak rok no edit khlainai erpore hingka ang edit khlaima pore hingka subscribe thunai thumani pore hingka ang bosawoi tewaisa tiko tono mothong phano matuko sinai tini hingkai tamka bokhora ekdom gari kai phaimani bokhora go hasing hadoloi amte rok mano ungoi tongkha tongthogi angoi emne bo ko kongrai ni bagoi bo wngkha tebo bokhora go sare aram nangya hingkai mai mui rok bo chawai aram nangya hai thokya hai ngoi tongkha bopong mangsi kuphung tongsigo kongrai mani friend jong tamka salni bagoi no wngkha na rai borok no kongrai ni baksa bo lumbo baksa bo kuchugo baksa kongrai go ating tongbai khe friend jong phone phai tongkha bini sabo phone phai hai phana yasakya bini phone no bini phone bono yasak thun ang emne khe receive khai asuk ekdom bare khlaimani khana kangkha simisi ang receive khai
tong thôi एकदम gan dok dijak tong na bo gan dok maya hangkai tenchong gan dok man ka hangkai gan dok phanu sabi tong man kamu hai bo gan dok maya gan dok sumu de maya so man phano hangke khorang dok sabi rok thango oben bagi sabjaya ya khai tong gan dok phanu sabi time pass khai tong